merkst, das hast jetzt davon. Ich hab glei gsagt, 10. Jetzt wird die Zeit vergessen haben beim Feiern. Da waren wir doch auch mal jung. 14, 15, 16 Jahre alt. Aber ganz schwer zu identifizieren. Weißt du, wie sich mein Kanarienvogel damals überfressen hat? Also Kopf hoch, Hansi, das wird schon wieder. The bimbo in the category The Most Beautiful Suicide of the Year goes to... Wo ist eigentlich die Mannschaft? Nächtlicher Laktosetest. Brutal professionell, oder?